Eh? Greeting from Switzerland. Yeah, so I dey look something here. So I wan buy sports wear. So as you can see, so my people, hey, I dey for mirror. Una good morning. I just come this morning. I say make I come find sports wear buy because I no bring enough when I take dey do exercise. So I say I no go carry plenty things. So una see am now. So I just come here. Say make I come look for my eye. You see, they have very good thing here. All of them fine, fine things na they get for here. This is Zurich. Okay. So, na women dress, sports wear. So, but my people, Switzerland, the one name go where you already know. The thing dey there. Wetin we dey buy for Italy, maybe like 30 euro for here, they go say 60 franc. Hey, my people, this dey there for here. Na money dem dey chop for here. Eh? Una see am. I will soon when I come back. Hey, happy holiday. I still dey holiday o. Awari emi teme gedero. So I greet everybody. Hey, I greet una o. They come make I put am for somewhere. Make una see me, my people. Make una still see me o. Bye bye. I dey zero. So I wan look whether dem go see. I go see something wey no too dear. But I know say everywhere we dey Italy now. So èmi àná gbè wọn látẹ̀lé. Wá dé wọn pa. Ẹ adé yóò sáwọn náà. My people, I greet everybody. So this is